En 1859, un colono inglés liberó apenas 24 conejos para cazar, pero sin depredadores naturales y con un clima perfecto, la población se disparó. En pocas décadas ya eran millones, devorando cultivos y erosionando tierras. Hoy, los intentos de control son de lo más variado, desde cercas kilométricas hasta introducir ciertos tipos de virus que reduzcan su número. Aún así, los conejos se siguen multiplicando sin control. Un ejemplo claro de cómo una especie introducida puede cambiar por completo un ecosistema.